Wel, mae sesiynau Carlam Cymru wedi bod yn gyrru mlaen ers sawl blwyddyn bellach. Sesiynau adolygu ydyn nhw. Maen nhw ar-lein, maen nhw'n rhad y gam ddim, ac maen nhw wedi'w teilwro ar gyfer amrediad eang o bynciau gau a safon uwch. A maen nhw wedi'w gwylio dros 50,000 o weithiau erbyn hyn, felly da ni'n falch iawn o'r defnydd maen nhw'n gael. Mae lle gweithio'n well, a hefyd cael lot o hwyl hefyd. So fi sy'n rhedeg y sesiynau trwy gydol mis Hydref, 4 sesiwn, a dwi'n edrych ymlaen yn eiddgar ati nhw, ond mae'n bwysig hefyd achos dyn ni'n lansio heddi gan bod i'n ddiwrnod iechyd meddwl y byd, a mae hynny'n arwydd pa mor bwysig mae'r sesiynau yma. Dwi'n meddwl wrth un pobl ifanc di baratoi tuag at i arliadau tygau a safon uwch, mae'n hawdd iawn anghofio weithiau pa mor bwysig ydi o i edrych ar ôl iechyd meddwl rhywun. Mae yna yn amlwg rhyw straen ychwanegol wrth baratoi at yr aroliadau, felly da ni'n gobeithio bydd pawb yn gallu cael defnydd ohonyn nhw. Mae yna sesiynau cyfrwng Cymraeg a Saesneg ar gael. Mae yna 4 sesiwn dros mis Hydref, i gyd yn fyw, a byddwn ni'n edrych ar pethau fel sut i adolygu'n well falle, edrych ar y detox digidol, fel dyn ni'n ymddwyn gyda'n ffoniau a pethau fel yna sy'n helpu ni i gael fwy amser nôl, helpu ni gael meddwl gwell. Byddwn ni'n edrych ar fel i adolygu yn fwy llesol ac hefyd edrych ar yn iechyd meddwl yn lles ni'n fwy cyffredinol hefyd. Pethau gallen ni deimlo well, cael fwy o egni. Yn y byd sydd ohoni, mae'n fyd prysur, mae'n fyd sy'n tynnu ni o un lle i'r llall. Jyst cael amser falle i feddwl sut ni'n edrych ar ôl yn lles yn iechyd meddwl ni. Dyna pwrpas y sesiynau.